नमस्ते, स्वागत है ने लिजांग यूट्यूब चैनल। तो आज मेरा घर फोंगरोंग एक पेड़ था, वो लगाने वाला हूँ। कल सुबह पूजा होने वाला है, Chojun Arnam kethe. Nonsi vanglang ma phu? Oh, ta. Daksi do-et le ho. Oh. Sala hore na. Kove cho-etlo ma? Ha? Kove cho-etlo ma? Oh, ta, ta. ये है हम लोग का Chojun होने वाला है। Nangmen ke? Tirso. Lake Aturso, Aturso. Nangmen ke kosonlo? Aturso. Aturso lo di. Hala mala. Hala mala ha. Mala hala ke. Oh, ko nangtum kam klem udi. Kam klem pikpik nangtum he. Biscuit nangpipo dei. Oh, Boron. Nangmen kosonlo, nangmen Binoy kosonlo? Ha? Koson ha? Ko arjulongle. Koson ha? Klimson pu ha. Nangmen Binoy ke Klimson Ingti. Ei. Narji me udi na he. Bola dok na. Oh, na nangchethan thilang, nangmen kosonlo? Raida Ingti. Raida Ingti. Nangmen ke? Koson ha? Klarbong Ingti. Klarbong Ingti. Raidang bolo ke. Raidang di. Kam klem pilo ko nang di. Ko nangmen ti ne de di ti ko. Koson la nangmen he? Koson ha? Klimson. Ti ne de di ti ko ne he. Nangtang ule di. Ini ke? Lake Klarbong Ingti lo. Kam klempik lata. Oi, pilo klem nangtum ke? Phone heno dang ko. He ke chokche lo sini. Pi aphan lo besar lake? Oh, jintak aphan lo lake. Oh, jintak pen loksi rak ning pi alo di. Labang ke pilo? Phongrong lo di. La phongrong ke atomo ke ave bo lake. Kopi pusi la phongrong en nangkok ma, laso apot ke atomo do ma? Karbi atum keplang penta. Chijun. Kapado kono tela phongrong bang ke, phongrong ke kenang rek lo. Dak, asap, aphong. Lapen laso aphongrong arong mane, hisap ejat ma mate pu ining hangling le etame arong pado le etame ma, koson jalo lake. Ke ini sining recho kethok chijun ke labo. Phongrong bang ke ahisap do. Oh. Lasi. Lasi arong ko-an lo ketom ko labang ke? Rong kone. Oh. Lapen la ahuta soi ening pi alo ma labang ke? Ahuta soi pon-et nangkok. La arong soi-et abang ke aphrang penta dokok pusi soi nangkoklo bo labang ke? Pusa penta padopon kronglo la. Arong rong phoning di labang ke. Abangke luru pangchaplo. Koson jat do labangke? Pangmarket lo, pangmarket, pangmarket lo. Paksiket, paksiket, pangladui he. Oh. Lo pangchap chena. Pangmarket lo pangchap chena. La Thongrong ke arni han kenangsot lo di. Kenangsot lo. Tompo apa? Thongrong tompo. Koson jat do di labangke. Labangke kerak-i aphan lo jintak. Lata ajeng ke, ajeng do lata ke, jeng sirkep, jeng sirkep lo ha. Labang epi han lo ha pesar. Sining. La pabong long chen ke he. Wan wan thom. Phurjok-i bo lake. Lason hini di. Aber isi do, thang isi do. Lapu ne lok ta kam klem lok lo ya. Oh, kalang itu. Pi han lok labangke? Labangke neli ke mane horhi pulo. Oh. Horhi mane dak horhak. Oke, buk nanglitum an tadi. Horhak kok ke. Hala horhi alongsi hala dak pen bang horhak lo, horhi bani si buk pen horhi si bani pen sidi. Laso horhi si ke dak si thap dam. Oh. Laso apot abangke non la kecheng lang mo an ke laso apot langme-ui bo la pulote. Oh. Dak, dak tadi. Dak hala mo, hala sungkri along si di. Lapu parjap dunpo. Dak ajak dunpo. Dak arun sumang si di. Oh, oh. Mo chojun arni theklongpo laso apot kabonai koson ma lang. Non kecheng lang. Lapu punu abangke babetak lok lo. La babetak abangke pi han lo punu non abangke dak ke. Dak dovan adim lo di labang. Lapu abangke pesar lo, pi han abang lo labangke. Oh, lason lo di. Kalang lo. Sini non pen lapu lapu so aphan ta pachini ponbom nangpo mane tini et tahai, chinidundedet tahai. Lapu abangke ne phutum lo. Phu la abangke pi aphansi non tom ketom lo. Oh, la pisi tombom lo non abangke. Oh, amen do ma laso, non laso apot abang. Lason loksi sirkep di ha. Non abangke risomar atum kam klembom lo. Pini hinglok lo. Ini ke lason me chelonledet lo di, anta me kelong sung masi lahai hing nangkok lo. Ahokpet abangke koson. Lapu Klengsarpo barim. Ahok. Sarmarso lang. Katan kali lo. Kalo. 2015. Aphrang ke Kunturi along ke kopisi la, lason along kehinghing lo. Kopisi kebang bang lo la. Ada ke la netum ke lo arvo kisi. Aphrang ke. Non abang ke lo ta rong ta video lo mati di. Ala screen somar si lapu. Kingang ko. Non abang ke lubong ahui ta virbom lo mati avedet lo hedi. Ahokpet abang ke lubong arvo ta lahai si. Lo arvo kithi ai si kedip kebang lo di. Aphrang ke. Somar atum la don adon pangrum nangpo. Lake parpong pong. Ano ke pai udelo ke ya. Lalo. La pilo, la paklang. Pidum apot ha. Nalo nang long ke. To nangso nangpaklang tha. Nangso, nangso he. Nangso lok udi ne. The o buko. Kolo paklang pame tha to. Pidum lo di la. Lapu ke sarpimar atum lo, sarpimar atum pilo ne klem pini ke. Lapu ke nini lo, hanso le bom lo. Pini kam klem dopik lasi sarpimar atum ta chingrum bom non. Lapu ta sarpimar atum dolang, lapu ke pine yo. Pilo pini lake. Pini sarpimar atum kachingrum arni lo. Kopi ha, horlang paso ha. Oh. Kongrong ke arni lo pini ke. Lapu ke ne pinu lo, pine klem jo. Pilo pini lake. Pi aphan lo lake. Bortemen pen sar aphan pa bidam aphan lo sangkep. Epor, noklang epor, sa epor. Bortemen, bortemen aphan ma? Oh, bortemen pen rong sa. Han apar judami aphan he. Oh.